Včasih moramo oditi, da lahko pridemo nazaj. Včasih se moramo povzpeti, da spoznamo, da spadamo na tla. Včasih moramo kloniti, da vemo, zakaj vstati. Včasih se moramo raziti, da spoznamo, da spadamo skupaj. Včasih moramo videti kaj majhnega, da prepoznamo, kaj je veliko. Včasih moramo videti, kaj je prav, da lahko vidimo, kaj je narobe. In včasih moramo videti, da verjamemo. Hvala vsem, ki spremljate stran in kanal Pozitivne misli.